Oke teman-teman, hari ini tuh aku mau ngurek sama Pusanggala itu sama Mas Alvin juga. Tuh Mas Alvin lagi ngemet jambu, katanya mau buat bekal ntar kalau udah nyampe di sawah. Nah sekarang udah nyampe lokasi buat ngureknya teman-teman nih. Aku mau siap-siap langsung pasang umpannya teman-teman. Mudah-mudahan di sini tuh belutnya itu besar-besar. Tadi sempat nanya sama si bapak-bapak orang sini yang lagi nyangkul, katanya di sini tuh belutnya besar-besar teman-teman. Nah sekarang aku udah menemukan lubang. Pas ada yang makan itu malah dilepasin lagi teman-teman, tuh malah keluar hembusannya doang, diurekin lama malah nggak mau makan lagi teman-teman. Akhirnya sama yang lain itu aku memutuskan pindah lokasi. Nah ini sekarang udah lokasi yang kedua. Nah di lubang ini itu aku sempat nggak percaya, soalnya ureknya itu kan panjangnya itu 1,5 meter, hampir 1 meter itu nyampe masuk semua teman-teman. Dikirin aku mah itu bukan lubang belut, ternyata lubang belut teman-teman tuh. Ih mantap ternyata.